Cai, wyt ti yma heddiw i brotestio yn erbyn cai neuadd Pantycelyn. Pam wyt ti wedi penderfynu dod yma? Wel, o'n i'n meddwl, dwi wedi bod yn cysidro dod i Brifysgol Aberystwyth blwyddyn nesaf, ond wedi glywed bod neuadd Pantycelyn yn cau, mae wedi reifio off dipyn bach gan bod mae rhieni fi wedi bod yn aros yn Pantycelyn pan mathon nhw i Brifysgol, a mae chwaer i newydd orffan aros yn Pantycelyn, a dwi'n gweld pan mae gen i fi llai o hawl na nhw i gael aros yn Pantycelyn os fyswn ni'n dewis mynd i Brifysgol Aberystwyth. Pam bod neuadd Gymraeg, neuadd breswyl Gymraeg yn bwysig i chdi? Wel, dwi'n teimlo bod o'n y peth pwysica os di rhywun eisiau mynd i Brifysgol Aberystwyth a byw bywyd trwy Gymraeg. Fel arall, mae'n mynd i fod yn rhyw hanner rhwng aros yn y neuadd efo pobl Saesneg a pobl o dramor, a wedyn bod nhw mond yn cymdeithasu yn llwyr drwy Gymraeg gyda'r nos a stwff, so... Felly, ydy penderfyniad o blaid cai neuadd Pantycelyn yn debygol o wirio, o newid dy feddwl di ynglyn â dod i Aberystwyth o bosib? Yn eitha cryf, dwi'n meddwl sef o'n eitha tebygol o rhaid fi off yn llwyr rhag dod yma. Swn i'n rili eisiau dod i rwla lle dwi'n gwybod fydda i ddim yn gallu aros efo yn gyd fyfyrwyr Cymraeg. Dwi'n meddwl bod o'n eithriadol o bwysig bod elfen o deulu yna'n bodoli mewn prifysgol.